Bismillahirrahmanirrahim. Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum azabal khizy fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Walau sa'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Apa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Wa yaj'alur rizqa 'alal ladzina la ya'qilun. Falaula kanat fahalla kanat. Falaula kanat boyo ono fahalla kanat. Hendaknya ada, umpama ono bala karat boyo ono pokoryatun opo perkampungan. Urida dan kertakno sopo ahluha, sopo penduduk Korea. Boyo penduduk Korea ku amanat, iku gelem iman sopo penduduk Korea. Qabla nuzulil adzabi sedurunge den turunane siksa biha kelan Korea. Fanafaha mongko manfaatiha ing Korea apa iman uga apa imane Korea. Manane urida ahliwane. Illa kaum Yunus kecuali ku terjadi ning kaum Nabi Yunus. Lakin kaum Yunus tetapi ning Nabi Yunus. Lama amanu semangsane padha iman sapa kaum Yunus indaru yatil azabi nalikane ningali siksa. Walam akhiru lan ora padha menunda sapa kaum Yunus ila qululihi tumeka maring jatuhe azab. Ketika mereka iman kasyafna mongko buka sapa ingsun anhum saking kaum Yunus. Kasyafna mongko buka sapa ingsun tombatalo ingsun anhum saking kaum Yunus. Azabal khizy ing siksa sing menghinakan. Azabal khizy ing siksa sing menghinakan fil hayatid dunya ing dalam penguripan dunya. Wa matta'nahum lan ngekei seneng-seneng ingsun gum ing kaum Yunus ilahi nen tumeka maring batas ajal. Ing kidoi ajalihim tegese batas ajale kaum Yunus. Walau sa'au mau ngersakno sapa buka sapa pangeran sira. La amana yaktine gelem iman sapa man wong fil ardi kang ing dalem bumi jami'an halis kabian. Walau sa'al mau mengersakno sapa buka sapa pangeran sira Muhammad la amana kini bakal iman sapa man wong fil ardi kang ing dalam bumi kulluhum miskabane man fil ardi jami'an halis kabehane. Apa anta ana ta sira Muhammad utukrihu maksa sira Muhammad memaksakan sira Muhammad ke maksa anna ing manusa. Mbok paksa bima kelan perkara lam yasa illah lam yasa kang ora ngertakno hu ing ma apa minhum saking anas bima lam yasa illah hu minhum hatta yakunu singgo ana sapa anas sing mukminin aku iman kabeh la ora usah tukrihun nas la yakunu mukminin illa biiznillah. Wa makana lan ora ana iku li nafsin kedue awak-awakan antuk mina apa yen to iman apa kulo nafsin illa bi iznillah kecuali krana kersane Allah. Ai bi iradati tegese kelawan kersane Allah. Wa ta'alulan gawe sapa Allah taala arritsa ing jejemberan utawa ing siksa il adab tegese siksa. Alal ladina ing atase wong akeh layak kiluna kang ora gelem mikir sapa ladina. Ya tetep baru nanti ora gelem mikir sapa alladzina ayatillah ing pira-pira ayat Allah. Kul ngucap sira Muhammad di kufari Makkah maring kafir Mekah. Ungzuru madza fis samawati wal ardh. Ungzuru angen-angeno sira kabeh madza ing apa. Ail ladzi tegese ing kejadian apa fis samawati kang terjadi ing dalam pira-pira langit wal ardhi lan bumi. Minal ayati sanging pira-pira ayat ada lati kang nunjukno ala wahdaniyatillahi taala ing atase keesaane Allah taala. Wa ma tuknilan ora nyemugino, maksude ora iso nyumbuki ora nyemugino bal ayat pira-pira ayat. Wan nuzuru lan pira-pira peringatan jamu nadzirin air rusulu tegese pira-pira rusul. Angkau men sanging kaum layu minuna kang ora gelem iman sapa kaum fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Matan fa'urum tegese ora manfaati apa ayat rum ing kaumin sing layu minun.
Fahal yang taziruna ana orang ngenteni sapa ngakeh bitakbibi kakuan gorono sira pama yang tazirun tegese orang ngenteni sapa ngakeh illa misla ayyamil ladina kecuali sepadane hari-harine wong akeh kala kang liwat sapa alladzina min qablihim sanging durunge kafir Mekah minal umami sanging pira-pira umat emis lawaqaihim tegese sepadane kejadiane alladzina min qablihim minal azab sanging siksa kul ngucap sira Muhammad fantaziru mongko angen-angen sira kabeh to ngenteni sira kabeh dalika mungkon-mungkon azab. Ini sak temen ingsun ma'akum sertani sira kabeh minal mutazikina setengah sange wong sing ngenteni kabeh. Summa nunajji rusulana walladzina amanu kadzalik. Summa nunajji mongko nuli nyelametno sapa ingsun. Al-mudhari utai mudhari li hikayatil hali krana nyeritakno keadaan al-madiyati ingkang wis liwat. Sumanunat ji mongko nuli nyelametno ingsun rusulana ing pira-pira utusan ingsun. Walladzina lan wong akeh amanu kang iman sapa ladina tak slamno menal adabi saking ketersiksaan atau saking siksa. Kadzalika kaya mongkon-mongkon nyelametno ayat injau tegese nyelametno hak kon lan hak. Alaina ing atase ingsun apa nunci nyelametno ingsun al-mukminina ing pira-pira wong mukmin. An-nabi atase kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu lan pira-pira sahabat Nabi kina ta'dzibil kufari nalikane den siksane pira-pira wong kafir. Kul ngucap sira Muhammad ya ayuhan nas ing kuntum lamun ana sira kabeh fi syakken ing dalem keraguan. Min dini saking agama ingsun. Nak kemamang agamaku annahu sak temne dini ku hakun iku hak. Iku hak ajaran sing hak. Fala a'budu mongko ora nyembah ingsun. Alladzina ing sesembahan tak buduna kang nyembah sira kabeh min dunillah sang salian Allah ghairi tegese salian Allah wa huwa utawi ghairihi ku alasnamu pira-pira berhala li syakkikum krana mamangi sira kabeh ing dalem dini walakin a'budu wa allazi yatawaffakum walakin a'budu tetapi nyembah sapa ingsun Allah ing Allah allazi rupane zat yatawaffakum kang bakal mateni sapa zat kum ing sira kabeh yak bidu tegese ingkang jupuk sapa zat arwahakum ing pira-pira roh-roh sira kabeh. Wa umur tulan den perintah sapa ingsun anakuna ento ana sapa ingsun edi anakuna jumlal mukminina sing wong sing mukmin kabeh. Lila den ucapno iki kedue ingsun apa ngene an akim wajhaka lidini halifah. Anas bin kelakuan akim nglakoni sira wajhaka ing utawa napa jumenengno sira fokus sira wajhaka ing arah sira. Lidini maring agama hanifan hale ingkang lurus mailan tegese ingkang lurus ingkang menuju ingkang berkecenderungan ilahi maring hak utawa maring dilil hak wala takunan lan aja ana temen sira Muhammad minal musyrikin sange wong sing musyrik kabeh wala tatulan aja nyembah sira takbut tegese nyembah sira min dunillah sange saliyane Allah maing perkara layan fau kang ora manfaat apa maka ing sira inabat lan nyembah sira ing mawala durulan ora bahaya apa maka ing sira ilam ta'budu lamun ora nyembah sira ku ing ma fa in fa'alta fa innaka idzam minaz zalimin fa in fa'alta mongko lamun nglakoni sira Muhammad dalika ing mungkon-mungkon ibadah min dunillah fardhon ing dalem pengandeane ing dalem ande-andene ing dalem kira-kirane andekan itu terjadi fa innaka mongko sak temne sira Muhammad idzan nalikane mengkono iku minaz zalimin iku setengah sange wong sing dolen kabeh. Iki lho terang iki. Falau lakana qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna 'anhum azabal khizy fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Iki dawuh pangeran tenggene harapan kangge tiang-tiang satu kelompok sing pun kadung salah. Tapi asal tidak sampai roh tenggene tengkorokan niku sesah tobat. Ngendikane Kanjeng Nabi innallaha yaqbalu taubatal abdi malam napa yughfar jadi wonten riwayat innallaha yaqbalu taubatal abdi malam napa yughfar. Selagi nyawa dereng untuk kerongkongan, dereng keler-keler niku masih punya kesempatan napa tobat. Walhasil kisah teng ayat niki menurut para ulama Nabi Yunus itu nabi sing mutung. Jadi dia ini dua wangelan keselen wakilnya mutung minggat.
Soalnya minggat itu ora tujuan. Ana kapal nelayan apa berangkat terus kalau mangkat niang, cara ben kula napa. Bareng miyang segara wonten Wadah semua kira-kira mesti tenggelam. Terus teorine tiyang zaman niku, nah ana kapal coba ngambil badai yang tidak wajar berarti ana sing minggat. Bareng dia Nabi Yunus tokoh pun populer dan terkenal. Walhasil nak sing dicemplungno Nabi Yunus ora pantes. Mosok kiai ini sing dikorban. Nak sing dicemplungno sing di kapal ora pantes. Mosok sing duwe kalah mbek sing numpak. Akhirnya dari Nabi Yunus wis ngene diundi ae. Diundi bareng diundi fasa mafaka naminal mudhati. Ketika diundi dikokyok diundi niku delalah sing jatah ditenggelamno sinten? Nabi Yunus. Dan itu sudah adil. Artinya nak lewat keputusan kan ruwet. Nak Nabi Yunus sing dicemplungno ora pantes mosok Nabi dikalahno. Nak sing duwe kapal ya ora pantes mosok sing duwe kapal kalah kalian sing apa? Numpak. Walhasil Nabi Yunus dicemplungno terus gambarnya ini kuwi cerita diuntal liwak dan sebagainya terus ngalami beberapa peristiwa. Bareng piyambake mun slamet dugi pantai. Ternyata pas proses minggate Nabi Nuh niku masyarakat teng mriku. Niku ngendikane Kanjeng Nabi niku kampung Nainuni niku sebagian ulama meyakini teng kawasan Irak. Kados daerah Musul daerah judi ini. Niku kaum Nabi Yunus. Niku wonten napa indikasi azab yang jelas-jelas azab. Wonten badai macam-macam, wonten angin puting macam-macam. Terus walhasil niku terus konsultasi kalian seorang ruhban. Ini gimana ya Syekh? Kita sudah mengalami keadaan kayak begini. Kata Syekh niku, ya sudah kamu tobat mulai sekarang. Ciri utama itu tobat terus mereka ke lapangan, ngajak anak bojone sak kewan-kewane terus istighfar. Lah yang istighfar ini termasuk yang kemudian menjadi wiridan para habaib, para ulama, para kiai. Istighfar yang termasuk lafaz-lafaznya ekstrim, ya, sing memohon ampunan Allah Subhanahu wa taala. Termasuk yang paling populer gitu. Niku Allahumma inna dzunubana qad azumat wa jallat wa anta a'zamu wa ajallu. Gusti dosa kula niku kathah. Masa kata-kata itu dosa kula tetep gak ngalahno kathahé nyepurane jenengan. Dadi niku mulai riyen nek donga istighfar mesti nakalan. Mesti napa? Dosa kula niku kathah, tapi tetep wae nak ngapurane jenengan luwih napa? Mosok kathahé kula sik karo jenengan kalah ya ora lucu. Fa'al bina ma anta ahlu. Maka kelebihan engkau menang itu lakukan. Gini ku ngapurane jenengan iso ngalahno dosa kita. Wala taf'al bina ma nahnu ahlu. Dan jangan engkau melakukan sesuatu yang kita berhak mendapatkan. Ketika mana hak prerogatif jenengan nyepuro jenengan lakoni, tapi kita berhak disiksa. Lah niku rasa jenengan lakoni. Jadi apa itu fa'al bina ma anta ahlu. Wala ta'al bina ma nahnu ahlu. Fa'al anta bima anta ahlu. Lakukan yang engkau berhak melakukan. Gini ku pangeran melakukan sesuatu gak bisa diprotes. Termasuk nyepuro wong sing tapi wala ta'al bina ma nahnu ahlu. Jangan lakukan sesuatu yang kita berhak mendapatkan. Maksudnya apa? Ada. Dan itu satu tragedi besar yang kemudian lewat istighfar yang serius, lewat tobat yang serius terus dimaafkan. Ini disebut illa qaum Yunus lamma amanu kasyafna anhum adzabal napa? Niku dados peringatan ya, dados pepengen. Ngantos sak mangke Allah segadah sunah ngoten. Apapun ekstrimnya kesalahan seorang hamba, kalau dibarengi dengan tobat yang ekstrim ini perlu dicatat. Kalau kesalahan itu ekstrim, tobatnya harus nopo ekstrim. Jangan kesalahannya fatal, tobatnya terus musiman, itu gak akan disepuro. Gambar pengiran, nopo? Gambar pengiran itu tidak bisa. Kalau cerita riwayat dulu, sebelum sampai menganalisis pakai ilmu-ilmu kasus ilmu tarekat syariat, kalau ada riwayat kata tentang itu. Wahsi ini ku pembunuh Hamzah.
Ya, Wahsy itu pembunuh apa? Hamzah zaman itu dapat gelar ahabbun nas ila Rasulillah. Orang paling dicintai Rasulullah karena beliau punya gelar Asadullah, pelindung Rasulullah. Neng perang Uhud, Said Hamzah dibunuh sinten? Wahsy. Wahsy diparingi tobat kalian Allah. Terus janji dengan Nabi, ya Rasulullah, pakama qataltu ahabban nasi ilaika sa'aqtulu abghadun nasi ilaika. Saya bersumpah sebagaimana saya telah membunuh orang yang paling kau cintai, saya bersumpah pasti akan membunuh orang yang paling kau benci. Akhirnya dekne nate mateni Musailama al-Kadzdzab, niku sing ngarang Quran. Jadi pun buk satu napa? Begitu juga ketika Umar masuk Islam. Ketika si preman ini kafir, Nabi susah sak pol. Goneng dinggon gerwong saleh ora pati wani tukar. Mane Kanjeng Nabi kono Ammar, Bilal, Suhaib, terus Abu Bakar Islam cek sumpah. Mane nek ana preman-preman ku seneng kiai mun sunai yen preman ku tadi kekuatane kiai, pasukan berani napa? Mati. Kanjeng Nabi cek susah sampai nate donga Allahumma izal Islam di Umar. Nah sing Islam iku wong-wong rawani tukaran cek repot. Gusti mbok preman niku lebono Islam, gamane nggo rame-rame, nggo napa? Kok nek sing masuk Islam Umar itu preman, pengangguran, nggih. Dekne iku senengane mangkal ning pasar Mijinah, pasar Upan. Iku entuke dhuwit ku nak didugulan. Nak menang diajahi sakmene, nak kalah sakmene. Dadi nek ora ono sing ngedu ya ora semangat. Lah Umar gulate menangan. Nah Nabi suruh anak sing Islam ki cocok. Mergo digo satpam. Delala pengiran dituruti, Umar masuk napa? Islam. Wah, baik gendena. Riyen Kanjeng Nabi sing dakwahe delik-delik mergo wedi Abu Jahal Abu Lahab. Saiki gendena Abu Lahab sing delik, krungu Umar masuk Islam itu delik. Mergo hari pertama masuk Islam, Umar pertama golek Abu Lahab Abu Jahal. Diparani ning ngomong. Kowe nak pegaku Muhammad, tak pateni. Jadi saiki gentenan sing Abu Jahal Abu Lahab napa? Delik disebut Allahumma aizal Islam napa? Tuh. Ketika ape masuk ning daleme Kanjeng Nabi niku dodol kabeh. Mergo wedi Umar pe mateni Kanjeng Nabi. Terus Sayyid Hamzah zaman iki sik sugeng karena periode Mekah. Ketika Sayyid Hamzah sudah mas kamu di belakang. Saya yang menghadapi Umar. Kalau dia macam-macam saya menghadapi. Ternyata Umar menceritakan mau masuk napa? Dan pertama masuk Islam Umar diate nggih ngoten, ya Rasulullah, sebagaimana saya bikin kegaduhan dalam kekafiran, saya bersumpah kemana zaman kafir kula itu bikin takut orang Islam. Saya bersumpah zaman Islam saya akan bikin takut orang kafir. Niki ngene. Kira oleh misalnya sampean dosane iku ekstrim, tobaté napa lamat-lamat mboten ansah. Korupsi niku untuk salam template sing ora jelas puluhan juta, sedekah 10.000. Iku nakalan, paham napa? Ya ora duwe demenan bayar 2 juta. Bareng tenang kiai mau salam template 50. Padahal bayar demenan 2 juta, bayar di simpanan. Iku ora oleh. Tetap raiso tobat, raiso ditomponan. Nah ini pangeran tetap gak ada ukuran, standar minimal. Ini gue banding mukafaat. Ini gue cerita tentang Umar dan Wahsy. Kemudian yang paling populer lagi Khalid bin Walid. Perang Uhud kalah itu tidak lepas dari strategi kecanggihan Khalid bin Walid ketika dia jadi panglima orang nopo kafir. Ini gue ketika wong Islam niku menang. Jadi Khalid itu ngerti wong Islam itu di atas gunung Uhud. Sehingga dari segi sistem perang niku strategi. Ini ku wong kafir yang di bawah dipanah kon apa? Dhuwur. Gunung teng Uhud itu mboten dhuwur, mboten ndek. Terus dari Khalid bin Walid lah wong Islam itu masuk Islam lah wis padha ae wong lanang seneng wedokan seneng ghanimah. Amat-amat sing ayu-ayu mbek konto-konto sing apik dilepas. Nyongkone wong Islam dhisik teori perang nek ghanimah dilepas iku padha karo lempar handuk dianggap kalah. Dari para pemanah sing njaga Kanjeng Nabi do medun. Ya katut wedokan nek katut nopo ghanimah. Bareng pas medun ternyata pasukane Khalid muter dari belakang munggah. Pemanah sing bela Kanjeng Nabi pun do medun.
Sampai akhirnya Kanjeng Nabi umpama Hamzah enggak bertaruh nyawa dia mati. Mulane kabundute Said Hamzah itu bukan karena dia tidak pinter perang, betul. Dia memang tidak bisa gerak karena harus melindungi itu. Kanjeng Nabi kok dipanau di meneng. Akhirnya walhasil kalah. Wong Islam nopo kalah. Terus Khalid ketika masuk Islam sumpah dengan Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, sebagaimana saya banyak membunuh orang Islam ketika saya jadi panglima kafir, saya bersumpah akan banyak bunuh orang kafir ketika jadi panglima Islam. Lalu itu senyataan begini perang Gadil Usra. Ini ku pasukan Heraklius itu sudah menguasai Sam itu di Palestina, Syria, Lebanon. Ini rumahnya. Perang terpanjang Nabi itu perang Gadil Usra. Karena pasukan dari Madinah harus menuju Palestina jalan kaki. Yang disebut laukana aradun qaribah wa safaron qasital lattaba'u kawalakin ba'udat alaihimus syuk. Walhasil ketika perjalanan, pasukan Romawi terlatih. Jadi zaman itu Romawi sudah ada di Vatikan, teng Roma, Italia. Tapi teritorial yang dipimpin Heraklius itu sudah di Palestina. Yeah. Dan Palestina, Baitul Maqdis termasuk itu pun dikuasai pasukan Romawi, sehingga negara itu sudah jadi negara Kristen. Artinya pemerintahnya ikut pemerintahan Kristen. Ini rumah pun perang dipimpin Abu Ubaidah al-Jarrah kalah, Ja'far kalah. Mergi perang dari awal sudah ada banding secara peralatan militer, tidak banding, cara kepelatihan di boten banding. Pasukan Nabi itu santri, pasukan Romawi terlatih. Kemana Romawi di gladiator akeh, wong Islam di gladiator di Jiloro, wong nekat-nekat. Lalu itu makanya ini menjadi pengalamannya bahwa agama itu tidak lepas dari strategi akal. Ad-dinu aqlun waladina liman lakal. Akhirnya Panglima dua ini mati walhasil. Terus diganti Khalid. Dari Rasulullah, ya sudah, sekarang yang mimpin Khalid. Lu cara yang mimpin Khalid ya, misalnya pasukan Romawi taruh saja itu 10.000 kan. Ya, 10.000. Pasukan Muslim paling 3.000. Nah, tenggene tare-tare itu sekitar pasukan Romawi 30.000, pasukan Muslim hanya 10.000. Walhasil tidak banding. Terus kata Khalid, yang di stop awal, jadi taruh saja pasukan dipakai 2 stop. Makanya kalau di Quran bayangkan sholat Dhatil Khawf, zaman eling hukum itu kan bayangannya kan wa idza kunta fihim faqam talahumus sholat fal takum ta'ifatum minhum ma'aka wal yaqudu aslihatahum fa idza sajadu fal yakunu miwaraikum terus wal ta'ti ta'ifatul ukhra lam yusallu fal yusallu ma'aka wal yaqudu fitrahum wa aslihatahum. Ini rumah. Jadi perang Dhatil Khawf, sholat Dhatil Khawf itu strateginya pasukan Muslim itu dibikin 2 kelompok, 2 sof. Sof pertama perang, sof belakang sholat. Atau sebaliknya kalau nanti dibalik, sof pertama yang sholat, sof belakang perang. Tinggal keadaan musuh itu di mana. Karena strategi itu strategi pakem di militer. Sampai Khalid digawe strategi. Beniku dari Khalid, ya sudah yang soft awal itu perang. Soft sing guri itu cara Jawa iki napa namanya? Kasejaran sing berjigar-jigar napa? Wal adiyati dofalid, fal muriyati napa? Kota fal mughirati napa? Subha. Pokoke dari Khalid, pokoknya sing guri iku mau konjegar-jegar rojakan yang mengesankan betapa banyaknya pasukan orang Islam. Pokoknya mengesankan ada sekian ribu pasukan yang baru datang. Tapi rasa melok perang. Tenang, barang sing ngarep perang sing mburi debu kan sana kan padang pasirnya kan banyak. Ketika itu kan enggak kelihatan. Pokoknya roh gemuruhnya pasir yang mengesankan sekian ribuan pasukan sing tidak banding lagi dengan pasukan Roma. Akhirnya Panglima Romawi yang memimpin komandan perang bilang, kita ini tidak banding karena orang Islam dapat bantuan pasukan yang kita tidak akan ngimbangi. Wah, terus mundur. Terus apa? Peristiwa itu terus semenjak itu karena kecanggihan Khalid dalam strategi perang, terus semenjak itu mulai era Abu Bakar Umar, Khalid selalu jadi panglima Panglima. Jadi kemenangan dalam umat Islam di luar kekuatan mukjizat itu mesti ada strategi.
Dan itu pula yang menjadikan Khalid tobatnya ditompo itu kecanggihan dia dalam strategi perang mengalahkan Muslim zaman Uhud dipakai ulang saat dia jadi pasukan Islam mengalahkan pasukan Romawi yang kemudian sah. Intinya banding. Kemudian tobatnya apa? Dan itu harus kita catat tobat yang banding. Nah ini gini buat tobat saat ini karpe korupsi ini 1 miliar, nyumbang masjid 1 juta, ini kakek. Padahal 1 miliar itu haram kabeh. Ujune tobatnya yo dikekno kabeh. Karpe. Oh, itu kan enggak jelas, enggak bisa. Paham? Lah tobatnya kaum Yunus itu ekstrim. Nah, tegene hikayat-hikayat itu saking ekstrimnya itu orang-orang yang kuat bangun rumah karena gantap batu. Niku pun batu ditanam jadi pondasi itu diambil lagi untuk dikembalikan pada yang Nah, tobatnya, tadi kan boten. Koruptor tobatnya itu istighfar atau umroh, tapi dunia tetap dalam genggamannya. Jadi tobatnya mau cukup nopo umroh. Nah, ini mau malaikat itu mikir pusing. Penyanyi yang blodor-blodor itu fine akeh. Gara-gara fine akeh kelar umroh. Jadi sak konseran itu sak umroh. Orang ditulis ibadah yang bumi Ka'bah. Ditulis ibadah hasil blog. Lah ora hasil bloter piye? Katro-katro sing pondok-pondok nganti tangane ketemu nak boy perlebang. Ora ngarah kelar umroh. Mergo gak blok. Wadah duwe dino burdan, bedino napa? Maulid Rasul. Nganti tangane nganti ngaku terbang, ngaku orden gak tangan rusak, ngaku napa? Nah, tapi ora bloter ya ora duwe, paling tok mangan. Ora kelar napa? Muga-muga ibadah ya nabi terbang niku mawon ora sangen tadi napa. Sing kelar umroh sampe hasil blok. Artis-artis pornografi hiburane tobatnya napa? Umroh. Koruptor hiburane napa? Hakim sing disuap. Jebule suapane digo napa? Umroh. Ayo malaikat ya pusing iki oleh nilai iki. Kelare umroh kok duwe korupsi. Kelare umroh kok hasil konser porno. Nah, kiai kelar umroh kadang adol agama badal konstituen bonus kok jago sing dimenangno niku ya rada nyatete ya bingung. Iku nyatete ya repot. Ora dicatet ibadah kok kiai, dicatet wae usul rasul. Ada dari kanca kono. Lah malaikat ora tau bingung, modele ngene. Dadi dari malaikat azab yang menulis azab. Lah malaikat rahmat yang menulis rahmat. Lah sing bingung Jibril itu kang ukur niku. Kalau totalan terakhir dilapor sinten? Jadi wonten ceritane gini wonten tiyang kepengin tobat. Bareng dari bumi yang banyak maksiat menuju bumi baik itu kacek sithik. Dari malaikat azab, iki jatahku. Wong dene sak urip-uripe ning bumi sing penuh maksiat. Dari malaikat rahmat. Tapi dekne wis menuju aku, sadar orang tok wis menuju. Lah saiki ukur banyak mana dia sudah meninggalkan bumi buruk dengan sudah menuju bumi salah. Dari pangeran Jibril turun kon ngukur. Jibril kacek tak jengkal toh. Kacek tak jengkal sudah menuju bumi napa? Soleh. Akhirnya ya wis malaikat rahmat nang ngono jatah napa? Saiki iso diukur toh. Kalau tingkat pornografinya misalnya dari tingkat pornografi ngelahirno kekerasan seksual atau pemerkosaan. Sementara ibadah ini wis umroh wae kakean blonjo kan iso diutung. Pas maksiat duwe akibat buruk, pas taat bariku ya ora dadi bunyai tetep biasa-biasa kok ada bupati ora iso. Artinya pas maksiat akibatnya buruk, pas taat akibatnya biasa-biasa. Paham ya? Lah itu terus gimana cara menghisab? Tapi repotnya kan, pas to'at kok hasil maksiat, jadi masih lumayan maksiat sih. Saya ini banyak to'at dari hasil maksiat, jadi kuatnya umroh karena hasil pornografi. Kuatnya umroh karena hasil korupsi. Itu yang paling repot di zaman akhir, banyak to'at, sing sangka hasil apa? Hasil maksiat. Mulane kula setuju kalian ulama-ulama sufi, ciri utama taat itu sitok sabar. Kalau ini Sabtu, derenge mriki ini jam 10 wonten tangga kula mati.
Tonggo kula mati niku biasane kula niku mboten nate kula bidang pidato teko. Tapi nek pidato mati rata-rata dengan kula ngomong nek pidato mati gelem. Wong aku potongane ulama rapati roh donya, ora usah mati-mati gelem. Yang pidato mati rata-rata kula. Kula nek pidato mati tenang kula. Selain kula mesti mati, angen-angen kula latihan wonten mawon. Kula ben enom lah rapati wedi kula mati niku biasa. Kula cerita jenengan kan rata-rata gitu yang larat. Asal wong Indonesia mayoritas tetep wong larat, desa dhewe mayoritas tetep wong nah. Wae kula suwun teng sing teko teng mriki rasa kepengin haji, rasa kepengin zakat, rasa kepengin sedekah. Ciri utama agama niku wani ngadepi mati. Nah, sama rawani ngadepi mati ora usah ngadepi agama. Ki nek ibadah itu bergantung haji utawa zakat, sampean ora kuat. Sing kuat wong tertentu. Nggih monggo sing kelas haji nggih ibadah kedah haji. Kados kula wonten iki nate ditetir juga jimen nggih paksa haji niku kula paksa haji. Ibadah sing abot itu nyabari kodok dari pangeran. Saya jenengan ditetir napa mis. Itu paling berat. Nampa kodok dari pangeran ditetir napa mis. Dan itu kalau sabar itu sudah jadi ibadah jenengan. Kenapa saya mendesak sering ngomong begini? Karena di kampung saya di mana-mana banyak fenomena. Orang tuh saking kepinginnya haji, kepingin umrah menghalalkan segala cara. Misalnya kiai adol konstituen, yang koruptor pakai uang korupsi, yang orang tua-tua adol tawa tegal demi iso haji, sementara anak mondok calon kiai terlantar. Karena gak ada pilihan, pokoknya hampir tegal tawa didol haji, anak turunnya nanti waris. Nah, kalau nak takut ini bingung. Terus, manusia anak ambil kaji wajib di. Nak kulo ambil kaji, anak kulo nanti warisan. Wong kulo dunia karena ini ketok. Tapi nak kulo tak waris dong orang itu. Orang tidak kulo kena. Nah, angel tak orang kiai, nak enak tapi tak ono. Dari anak-anak itu, awas gue sambut jawab tadi. Artinya satu ibadah, meskipun kasusnya tidak pornografi, sebetulnya semua ibadah yang berbiaya itu punya resiko. Misalnya ibadah haji bagi anaknya, itu dia resiko mau tegal sing sawah sing idaman apa kah? Kan. Ngomong itu apa repot? Nah, yang mau malaikat itu mikir nilai piye? Bahaya. Antara potensi-potensi ibadah sing secara kalkulasi punya punya. Paham, terus ini ben sampean ngertos bahwa ciri utama agama yang tidak punya resiko itu hanya sabar. Mulane tengene wal asri itu pertama istisna illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Keyakinan kula tiyang sing ditekfir melarat, lugu, saleh, terus kelar haji, ora kelar zakat. Itu kalau nampa kodok dari pangeran, keyakinan kula niku tetep mlebu swargane iku sok awal. Jadi umar enak, musluk tuh dinya uang masa depan gak jelas. Ngaji Nabi nanti ditanya, ya Rasulullah, apa ada hamba Allah yang mendahului engkau di surga? Jadi ngaji Nabi jawabnya pede. Naam, abdun mamlukun, yaitu budak yang dimiliki uang. Podo-podo urip kok terdiri dari nopo budak. Wong di atasan presiden kadang digoli, kemudian mau di atasan mau biasa. Majikane lho wong biasa. Dene sing buruhe kok. Ya. Nah, buruh presiden dia menteri kan. Menteri apa pembantu napa? Presiden. Nah, buruh menteri selain gak buruh ora hasilnya kan. Lah yang menteri apa pembantu presiden, lah babu pembantu ibu rumah tangga. Lah pembantu presiden jenenge menteri. Tapi wong rawani darani buruhe presiden. Tapi padahal bahasa Indonesia padha, kenapa? Pembantu presiden. Enak. Pembantu rumah tangga. Lah hadis-hadis kayak gini ini sudah jarang yang mengutarakan, kecuali kiai-kiai ke pulau ini kan. Mesti lebih populer hadis DRI al-hadis mabrur oleh salah jazaa'un ilal jannah. Goseng promotekno kiai nak berangkat orang pulau untuk jatah gratis. Aku bolak-balik marani direktur BRI BNI. Gus kok malah korupsi cangkem ulama mbok akali. Ora oleh tetep ngomong nak wong Islam sing larat sabar tetep swargane dhisik
timbang wong soleh-soleh sing haji. Cuma aku tetap ada di sini. Aku masih hafal Quran, aku tetap mau di sini. Artinya orang Quran itu spesial. Itu sudah nasnya kanjeng Nabi. Ahli Quran, ahli wah, itu orang-orang spesial. Jadi tetap rapat di sini. Ini umur benar-benar sakit. Ada bisa. Kalau tetap protes, artinya modal marah ya nyelek uang. Lalu urusannya rata-rata Quran juga kombinasi Quran marah kan, jadi statusnya double. Maksudnya ya hafal Quran kombinasi beda apa? Marah, jadi kan double malah apa? Jadi nganggo Quran ya tetap hafal, nganggo marah ya apa? Jadi tetap menang, tetap apa? Ini bersama ngertos. Sebetulnya hadis yang menerangkan orang-orang miskin yang ridho bekodok dari Allah itu jauh lebih banyak ketimbang orang-orang kaya yang bisa haji bisa aja. Nah kenapa saya nerangkan itu mesti pas lepas jenazah? Mergo wong rodok wajib marat itu ya nak eling mati. Iku rodok wong terus dewani napa? Nah. Tapi nek tanggane juga bangun di mobil mesti ya panas meneh. Kalau lagi ngomong, kalau yakin jenengan sadar ke pedangnya seniki dan itu tidak lama, nanti juga pudar lagi. Mumpung sadar tak elingno. Paham ya? Niki penting lah. Tobat-tobat kayak begini termasuk nompo kodok dari pangeran tentang miskin, keterpaksaan, terus keterpurukan hidup itu tobat-tobat sing tol. Nggih sing tol sing gampang ditampa Allah Subhanahu wa taala. Ini sing disebut Quran karena itu taubatul muttaqin, tobatnya orang sing dalam keadaan terpaksa. Ciri utama orang terpaksa adalah tidak punya kekuatan sama sekali. Termasuk sing dialami Nabi Yunus. Beliau dipaksa oleh Tuhan ngalami beberapa peristiwa. Sing dadekno dekne iku wong paling gak kanggo, iku wong numpang. Wis numpang ning kapal, wis disia-sia mergo penumpang, diundi cek kalah. Diundi cek napa? Justru itu dia mutor. Lah ngendikane pangeran amma yujibul muttar idza da'a. Orang yang dalam status mutor kepeksa niku nak ndonga mati. Paham ya? Terus niki termasuk ciri utama tobat yang serius adalah merasa nopo mutor. Lah mutor itu kalau tidak bisa secara sadar, bisa dipaksa secara fisik. Kalau balik maling, mutor itu kalau tidak bisa secara sadar. Kalau ulama yang waras itu bisa mutor secara sadar. Tapi kalau orang kebanyakan tidak bisa mutor kecuali dipaksa oleh fisik. Itu termasuk wa'id nataf nalja galaqahu ka'annahu zullatu wa zannu annahu waqi'um bi. Umat Nabi Yunus, umat Nabi Musa niku jan ngerti gumpalan-gumpalan awan dengan penuh petir azab yang jelas-jelas di atas kepala mereka dan mereka tahu kalau itu bukan urusan hujan tapi urusan apa? Azab. Jika mereka tunduknya betul-betul tunduk karena dia secara fisik mereka secara fisik dipaksa Tuhan untuk mengakui kekuasaan dipaksa secara fisik. Tapi kalau ulama tidak, ulama itu dipaksa secara sadar. Ikhtiar tauan. Kalau ulama yang waras itu dipaksa Tuhan itu secara sadar tauan. Misalnya begini. Saya butuh uang atau saya butuh makan di warung kota misalnya, jaraknya 3 kilo. Ulama tidak akan berpikir, kalau saya tidak makan maka kelaparan, kalau saya tidak punya uang maka bingung. Ulama cara ingat Tuhan itu per detik. Nah, gak mangan paling lesu, tapi tak gak ono bumi oleh ngijak ning ndi. Jadi pertama dia berpikir misalnya, sini Malioboro jaraknya kan kamu lebih butuh warung apa bumi yang menuju ke sana? Bumi yang kamu injak untuk menuju sana. Ulama itu ingat Tuhan itu per detik, per sekon, per inci dari buminya Allah. Jika dia mikir, wah, nak ngono yang penting bumi ini timbang warung. Lah warung ora bumi apa? Mikir meneh, iso mangan nak diparingi sehat, sarape normal, segala fisik normal. Penting segalanya apa penting fisik normal? Penting fisik. Jadi sebelum mangan dia sudah syukur karena diberi fisik normal, diberi jalan untuk ke sana bumi normal. Sehingga mau warungnya tutup atau duit hilang, ya nyesal. Mulai pertama wis syukur. Nah tapi nak orang kebanyakan sing wis berhijab, wah ora ono syukure blas, mau dari mangan bagian bari kerokokan bengak-bengak yo. Lah wong-wong ngene iki jare Kanjeng Nabi kusalatun nas, sampah-sampah ning bumi. Wis ora tau ora pangerane men ruwet.
Lah iku kon eling pangeran mutar kudu nganggo bentuk fisik. Nek ana bomba lagi bengok-bengok sing paham. Dia harus dipaksa secara nopo. Lah kita ini jangan sampai untuk ingat Allah sampai dipaksa secara nopo. Wani GR kula jenengan ape mati ora repot nemen-nemen. Gusti kula mun kepaksa sakniki kula dijenengan mun saiki ra usah ngenteni to. Jadi sampean dedeke rapati yo mergo dintekno saiki. Nah kok sampean dedek tenan mergo saiki ora. Paham ya, itu sing dimaksud. Makanya ini kaitannya masih dengan ayat ini. Allah punya sunnah. Orang yang nggak bisa takut sama Allah dengan logika, dengan kekuatan akal atau kekuatan rasa itu akan dipaksa takut dengan bentuk azab fisik. Kasus tenggene umat Nabi Musa wa itnata wa nalja kala qawqahu ka'annahu dhullatu wa dhannu annahu waqi'u. Jadi gunung diangkat mbek malaikat. Kowe nurut Musa ta ora ceblok nang gunung iki. Akhire nurut berkumpul apa? Lah kita ini jangan sampai taat kepada Allah, takut Allah nunggu dipaksa kayak begitu. Paham ya? Nunggu dipaksa kayak dan itu bahaya. Sebab itu Kanjeng Nabi terus marahi logika-logika supaya orang itu ingat Allah setiap saat. Sampai Kanjeng Nabi ngendikan wa fi kulli sulama minan nas. Sel-sel dalam tubuh Anda itu sudah mengingatkan akan kekuatan di luar Anda. Jadi sampai cara berpikirnya, misalnya sampai makan, bismillah kamu bisa makan karena ada nasi, karena ada mulut. Paling banter orang tuh hanya tahu ngambil nasi dikunyah, ya sudah masuk perut. Dia kan tidak bisa tahu lagi tentang sekian sel yang bergerak untuk mencerna makanan. Jutaan sel yang terlibat untuk mencerna makanan kemudian menjadi energi. Sudah tidak tahu. Lah artinya ilmu manusia paling banter mau roh tegok mbek mulut tok weteng sudah. Dia sudah tidak tahu jutaan sel yang terlibat dalam sistem itu. Ini dimaksud Allah wa fi anfusikum afala tubsirun. Andai kan manusia belum berpikir tentang dirinya, itu ora usah ngenteni ana gempa, ana tsunami. Dia sudah takut Allah wa fi anfusikum. Mau evaluasi apa yang ada dirinya mereka sendiri, wis ndadekno ngerti kudratullah, ngerti kekuasaan Allah. Lalu jadi wali aslinya nggak gampang, bukan ruwet teman-teman. Yang penting bukan gak ada hijab, bukan gak ada apa. Ngaku syukur ya komentarnya. Nah aku marung, mbak warung sing tak cocoki neng daerah ini aku seneng. Jadi syukurnya ngenteni kasil tenang. Dan nak jaraknya 5 kilo, syukurnya ngenteni. Berarti dalam 5 kilo ora iso napa? Itu kan ngeri sekali, bodoh sekali. Napa? Bodoh. Misalnya sampai Merauke Jakarta, kemudian belok Ancol, senengnya ngenteni roh Ancol, itu kan rugi. Jajal sampai waras, mulai Jogja belok alam seneng, belok beberapa pemandangan nih perjalanan seneng. Syukurnya kan total, mulai dari Jogja ya syukur sampai untuk finish Ancol, gitu kok. Syukur. Nah sampai milih bodoh, milih waras. Milih apa? Waras. Nah Nabi itu melatih begitu. Misalnya kita punya anak ingin nyari nafkah, itu tidak ada di hadis. Dihitung sedekah kalau betul-betul kasil nganti ngekei nafkah anak mboten. Mulai niat dari nafkah dihitung ibadah. Kesulitan kerja sudah dihitung ibadah. Nanti betul-betul hasil juga dihitung ibadah. Ini yang dimaksud Nabi mulai niatul mukmin khairun min amali. Jadi dari niat sudah dihitung ibadah terus mulai proses juga dihitung. Lah Islam yang begini indah itu kan terus enak gitu. Kita mau dekat Allah ya enak. Kalau mau tobat juga kami, cara Jawa gak semelang, cara Jawa bukan apa? Semelang, tidak terlalu jauh. Nah ini dimaksud wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Jadi apa yo ora usah Mekah ning Madinah. Jadi mulai saiki misalnya niat haji, bayar ONH diniati ibadah. Nanti ketemu melarat sedekah diniati ibadah. Orang nyombongi yang enggak kuat haji juga ibadah. Sehingga dia dihitung ibadah bukan saat puas saja, mulai semua proses yang dialami juga sudah ditulis ibadah. Pulau sebagai ulama itu senang nasihat ini. Artinya kita yang hidup di zaman sekarang, tobat paling praktis ya yang kayak ini. Dimulai detik ini juga dengan perangkat-perangkat atau nikmat-nikmat yang sekarang juga ada. Ya, yang sekarang juga ada. Gak usah nunggu nikmat-nikmat yang mungkin bagi orang tertentu susah. Misalnya kalau haji, tidak sampai ngenteni di duit 35 sudah. Karena harus bayar semelang ngenteni 5 tahun.
Ngono dokter ngomong sampai ini penyakit jantung paling 5 tahun tambah nemen. Pada hari ini dinyatakan gak layak haji. Terus ngomong Gusti susuk lonopo badhe haji mon mboten si. Dosamu perkarane anggap ibadah haji tok ora dadi pengiran tak jawab ngono. Dosamu mergo nganggep ibadah mau haji tok. Rugi ora nomor 30 juz sebelum mau gawe kesimpulan sitok. Quran itu nerangno beberapa bentuk kebaikan. Jebule kowe kok simbol kok tok matamu apik haji tok. Pak. Kula ngomong lewat gitu. Quran ditolong. Jadi artinya nerangno semua variasi ibadah akeh. Mulai awit amun fi yaumin jimat Kurang keimanan wong ibadah, hormat tamu ibadah, sholat demi ibadah, qobliyah ba'da ibadah, itikaf. Kenapa kamu simpulkan tahu-tahu ibadah kaya mau haji? Saya berbayar ngenteni 5 tahun loro diponis ra itu. Kulo sering disowani yang dosa kula napa lego Gusti tak anteni 5 tahun sebelum kulo diponis mboten ajal. Dosa jenengan Quran 30 juz dari bab haji kabeh. Tambah nangis. Angin luwe ngeten sing haji jenengan pun kulo ikhlas ra kaji. Mboten purun Pak Adi kok bekas kok. Wong nganggo dana bekas napa? Tapi memang harus diingatkan, dosa jenengan itu salah ketim. Ya sama. Sampai sekarang mau merasa nikmat kalau iso marun ning Solo atau Malioboro. Cara pangeran sekarang sampean bisa melihat nikmat. Harap sampean normal ya. Jadi jangan sampai kamu ngitung nikmat nunggu setelah hasil makan dan hasil maksud. Iku ngenyek pangeran. Wong nikmat mulai ada sekarang kok ngitungnya nanti dulu. Nanti. Jadi jangan sampai kamu jadi seorang muslim yang begini. Jangan ada wali, malah minta mbok wiridan pun saya orang kan. Kailingi pangeran ngenteni pendak kasil mak. Ini kriminal, ini apa? Kriminal. Nggih tenan. Lama amanu kasyafna anhum adzabal khizy fil hayatid dunya wa matta'nahum ila Terus ini menyangkut nasihat. Walau sa'arok bukala amana mantil ardi kulluhum jami'a. Apa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idznillah. Wa yas'alu rizqa 'alal ladzina la yaqilun. Itu masalah nasihat. Kuling duru madza fis samawati wal ardh. Iki dawuh pangeran nglatih bertauhid. Saiki angen-angen sing terjadi ning langit bumi ku apa? Artinya ada angen-angen kabeh pasti mengarah ke tauhid Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya angen-angen ya dhewe kados kula ngomong. Kuling guru madar samawati wal ardh. Apa yang terjadi pada kita, pada silin kita coba sama angen-angen. Nanti pasti menunjukkan ada kekuatan agung di luar kita. Mulanya cara ilmu hakikat ibadah tertinggi itu asyahadat bersaksi. Misalnya yang contoh paling gampang. Kalau lu sering mikir, bumi yang kita injak ini kan begitu penting, sehingga orang takut global warming. Nanti kalau ada pemanasan global, air mencair, kemudian air lebih banyak ketimbang daratan, berarti selesai sejarah bumi. Kalau sejarah bumi selesai, berarti selesai sejarah manusia. Ada ketakutan ini. Akhirnya orang berpikir betapa pentingnya bumi ini. Pemanasan global dimulai dari macam-macam, seorang berpikir begitu. Tapi berpikir mereka tetap dari makhluk ke makhluk, dari makhluk karena makhluk. Berpikir begini namanya belum menemukan Tuhan, belum menemukan apa? Tuhan. Kalau sampai berpikir mestinya begini. Bumi yang kita anggap penting sebagai tempat berpijak, nyatanya kamu cangkul bisa, kamu cincang bisa. Berarti bumi tidak mungkin menjadi Tuhan kita. Nyatanya kita cincang bisa, kita patung bisa, kita atur bisa, kita atur bisa. Air es yang kita takutkan nanti bisa membunuh kita kalau terjadi tsunami. Nyatanya sampai sekarang nggak bisa membunuh kita. Berarti bisanya membunuh tidak kotan. Nunggu benar-benar terjadi apa? Tsunami.
Sesuatu yang tidak pasti itu tidak akan menjadi Tuhan. Makanya kalau orang-orang hakikat, ya, ketika minum air, kamu makhluk. Kamu hanya saya minum, bisa saya atur, bisa saya kendalikan. Lah kalau sekarang orang-orang ateis komunis itu tidak punya Tuhan Allah, tapi punya Tuhan sesuatu yang dianggap penting di depannya. Misalnya orang ateis komunis, mereka bisa membayangkan tidak ada Tuhan, tapi tidak bisa membayangkan tidak ada air karena dia tidak bisa hidup tanpa. Mereka tidak bisa membayangkan tidak usah Tuhan. Orang komunis ateis bisa membayangkan tanpa Tuhan, tapi tidak bisa membayangkan tidak ada bumi, tidak ada air. Katanya air kebutuhan pokok, bumi pokok karena tempat berpijak. Ini kan aneh. Makanya ketika hikam, bagaimana mungkin orang berpikir tentang bumi, tentang air, sementara tidak berpikir mazhab. Ada unsur apa di balik bumi dan air? Paham? Makanya ketika ulama-ulama hakikat itu begini. Kalau manusia dan hewan di darat berpikir oksigen penting, darat penting, hal yang sama dianggap problem oleh sama-sama makhluk hidup. Saya tak kok ikan. Darat itu problem tenang. Kali ini darat itu mati. Jadi cara kowe ngelem-ngelem oksigen itu penting, darat itu penting. Tak kok iwak penting apa? Ada orang mati tenang. Manusia berbalik ketika ikan memuji air, betapa pentingnya air dari manusia. Aku koyo kowe ya mati tenang. Berarti batal teori bahwa darat penting sekali ya batal karena ditentang kelompok ikan. Laut penting sekali ya batal ditentang kelompok satwa ada. Nah kalau orang sudah bisa berpikir gitu, berarti yang paling penting adalah yang ngatur ini semua. Mazhab bismawati, apa yang sebenarnya dibalik semua penciptaan ini? Bukan penciptaan itu sendiri. Kalau kamu berpikir penciptaan itu sendiri, jadi komunis, yaitu bisa membayangkan nggak ada Tuhan, tapi nggak bisa membayangkan nggak ada air. Itu kan ngeri betul. Nggak bisa bayang noroga ini, tapi bisa bayang no tanpa Tuhan. Padahal Tuhan yang menciptakan air, yang menciptakan darah. Ini disebut apa? Kuling dulu, maza, fis samawati apa? Wa ma tubnil ayatu wan nuzuru an qaumil ayumin. Menurut saya betul. Wala tatumin dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka fa in fa'alta fa innaka idzam minadh dhalimin. Wa iyam taskalamun mekenani ka ing sira yusibka tegese mekenani ka ing sira sapa Allah bidurin kelawan bahaya kapak den kadine pikir wa marodin tanro falaka sifa mongko ora ana sing buka iku maujud rofi ati ora ana sing iso ngilangno iku maujud lagu maring durin sapa ilahu kecuali Allah wa yurid salam ngersane sapa Allah ka ing sira bikhairin kelan kaapian fala roda mongko ora ana sing iso ngalang-alang iku maujud dari ati orang sing ngalang-alang wujud sifatihi maring fadl Allah. Allah dirupani fadl arah kang ngertakno sapa Allah ka ing sira bi lawan fadl. Yusibu ngertakno sapa Allah bi lan fadl ing khairi dikse lan kaapian lan ing wong ya tau kang ngertakno sapa wa iman ibadi saing kawulane Allah. Wa al-ghafur bidat sing akeh nyepuro arahim mutur akeh welase. Kulo ucap sira Muhammad ya Yohanes ahla Makkah kau bisa teman-teman teko ing sira kabeh wal haku kebenaran rabbikum sanging pengiran sira kabeh. Paman mengko sapane wong iku istadan untuk petunjuk sapa man fa inna ma yasadi. Angin mesin untuk petunjuk sapa man nafsi manfaat kedhi awak dhewe ne man. Li anna sawabah kita iki krana satemene ganjarane petunjuk iman lagu kedhi man dhewe. Wa man sapane wong dolan sesat sapa man fa inna ma yasadi amine sesat sapa wong alih atas nafsihi. Li anna wabala dolalihi macane wabala li anna wabala dolalihi krana satemene bencanane sesate man iku ya alih ing atase nafsihi wa ma'ana lan ora ana ta ing sunalikum ing atase sira kabeh biwakilin lan zat sing dipasrahi lan wong sing dipasrahi fa ujbira mongko sebab iso meksa ingsun kemi sira kabeh ala ing atase petunjuk wa kafilan anu to sira ing perkara yuka kang sing wae apa ma ilaika maring sira wasbir lan sabar sira alat dakwati ing atase dakwah wa adza lan tilarane kufar hatta aku masih nggo keputusan sapa Allah ing dalam kufar di amri lan keputusane Allah wa ta Allah khairu hakimin bagus zat sing ngekeki keputusan adalin tegese adil-adile hakim
Adalihim tegese adil-adile hakim. Waktu sebaran teman-teman sabar sapa kanjeng Nabi. Hatta akama sehingga gawe keputusan sapa Allah alal musyrikin ing atase pro musyrik. Bil kita li kelawan perang utawa kelawan dipateni wong musyrik kados perang Badar. Wa ahli kita bilang gawe keputusan ning ahli kitab bil jizyati kelawan anane jizyah.